Le troisième jour,パーティーはね、3日間だから。そう、3日目ね。3日目ね。Quand ses parents et ses sœurs furent partis, Cendrillon retourna sur la tombe de sa mère et dit au noisetier, Petit arbre, ébranle-toi, agite-toi, jette de l'or et de l'argent sur moi. Alors l'oiseau lui lança une robe qui était si somptueuse et si éclatante qu'elle n'en avait encore jamais vu de pareille. Et les pantoufles étaient toutes en or. Attends, pantoufle c'est... Pantoufles, c'est des chaussures. chaussures, mais non, sneaker じゃないけど。Alors, de nos jours, actuellement, そうそう、今の時代は、パントゥフルは、スリッパ。スリッパだよね。ですけど、昔はパントゥフルは、ちょっと、特別の靴かな。なんかサボみたいな感じかと思ったけど、そうなんだ。でももう綺麗なものだった。でもなんだろうね、いつはこの意味は変わりましたかな。フランス語変わったかもしれない、かもね。それならわかる。かもしれません。そうか。あの頃は生きてなかったからわからないですけどね。そうね。Quand elle arriva à la noce, dans cette parure, donc parure は服とかネックレスとかいろいろね。Tout le monde fut interdit d'admiration. Seul le fils du roi dansa avec elle. Et si quelqu'un l'invitait, il disait « C'est ma cavalière !» またね。3回目。そう。Quand ce fut le soir, Cendrillon voulut partir, et le prince voulut l'accompagner. Mais elle lui échappa si vite qu'il ne put la suivre. もっと早くなってきたね、そのなんかレオパールみたいな感じ。そうね。Or, le fils du roi avait eu recours à une ruse. Il avait fait enduire de poids tout l'escalier, de sorte qu'en sautant pour descendre, la jeune fille y avait laissé sa pantoufle gauche engluée. じゃあ、poids というものですよね。昔に、コルは何ですか？のりなかったから、違うものを使ってだからポアというものでした、だから、王子様は、こののりみたいなものを、階段につけた。これでもうあそこに歩いても動けないと思った。もう動けないことではなかったんですけど、靴は一つは捕まえた。そうね。だからシンデレラは、一つの靴だけで、走って歩いて、これでも王子様より早かった。これめっちゃっていうか王子様の罠にかかったんだね。かもね、そう罠だったね、とにかく。片足になっちゃったのね。そう。Le prince la ramassa. Elle était petite et mignonne et tout en or. はい、次はページ44ですね。Le lendemain matin, il vint trouver le vieil homme avec la pantoufle et lui dit Nulle ne sera mon épouse que celle dont le pied chaussera ce soulier d'or. chausséはね、靴を履くことができるってことだね。Alors, les deux sœurs se réjouirent, car elles avaient le pied joli. Ah, vieil homme ということはね、王様じゃなくて、シンデレラのお父さん。なんかいつもシンデレラはこの家の周りに亡くなっちゃったから、毎回このおじいさんの、会いましたからね、だからシンデレラのお父さんに、でもおかしいね、このシンデレラのお父さんは関係ないのに、なんかおじいさんが来て「あんたね、私、この靴を履く人だけを結婚する」でもシンデレラのお父さん関係ないじゃない。だからなんでこの一緒にするね。とにかくだから、この二人の兄弟は来てワクワクして、2階に、登ってちょっときれいにするために。だからね。Alors les deux sœurs se réjouirent, car elles avaient le pied joli. L'aînée alla dans sa chambre pour essayer le soulier en compagnie de sa mère. Mais elle ne put y faire entrer le gros orteil. Le gros orteil, né?親指。そうともね。car la chaussure était
était trop petite pour elle. Mm. Alors, sa mère lui tendit un couteau en lui disant « Coupe-toi ce doigt. Quand tu seras reine, tu n'auras plus besoin d'aller à pied. » じゃあ、ということはね、説明が面白いから説明したい。一人目の兄弟は、靴を履いてみたい。なんか2階に行ってお母さんとちょっと履くときに、もうちょっと入らないね、親指置きから。だから、お母さんはどこから隠れたかわかんないですけど、包丁を出して、へへじゃあ親指を切って、とにかく、女王様になったら歩かないからね。みんなは普通そう考えるんでしょやばい。Alors, la jeune fille se coupa l'orteil. そう、3人で全然気にしなくて、なんだっけ、娘さんね、全然気にしなくて、あ、オッケー、わかりました、お母さん。ちょっ、親指切りました。Donc, la jeune fille se coupa l'orteil, fit entrer de force son pied dans le soulier, et contenant sa douleur, ね、痛みはちょっと我慢できたんですけどね、s'en alla trouver le fils du roi. Il l'a pris pour fiancé, l'a mis sur son cheval et partit avec elle. Mais il leur fallut passer devant la tombe. Et Cinderella no Okasa no Haka ne, les deux petits pigeons s'y trouvaient, perchés sur le noisetier, et ils crièrent « Roucoucou, roucoucou, et voyez-la, dans la pantoufle du sang il y a. Bien trop petit était le soulier, encore au logis la vraie fiancée. » Alors, il regarda le pied et vit que le sang coulait. 今ですね、ハトは、ハザノトの木の一つの枝に、あるハトがいて、このハトは人間の言葉で歌って、王子さんはね、ハトはもしかして人間と同じ国語できる？びっくりする代わりに、ハト言った通り、靴から血が出る？あ、そうね、詐欺されました。もう僕ならまずはハト、もうちょっと王様にプレゼントしようかな、このハトと思うんですけど。そうね。じゃあ、続きます。ね。Donc il fit faire demi-tour à son cheval, ramena la fausse fiancée chez elle, dit que ce n'était pas la véritable jeune fille et que l'autre sœur devait essayer le soulier. Celle-ci alla dans sa chambre, fit entrer l'orteil, mais son talon était trop grand. Alors, sa mère lui tendit un couteau en disant « Coupe-toi un bout de talon, quand tu seras reine, tu n'auras plus besoin d'aller à pied. » ね、またね、なんか、2番目の、兄弟は、お姉さんね、じゃあ、靴を履くんですけど、なんか、後ろは何だったっけ？そう、かかとはもう入らない。だから、賢いお母さんはまた、新しい包丁出して、とか、先の方かな、血だらけの包丁。と、じゃあもう、かかとを切ってもいいんじゃないのか、また、お嬢様になったら歩かないからね。と絶対娘は「あ、まあね」と思うね。でも靴も血がもうついてるよね。そうそうそう、だからもうちょっとね、もう洗いましたかな。そうかもね。La jeune fille se coupa un bout de talon, fit entrer de force son pied dans le soulier et contenant sa douleur, ね、みんなはこの痛みを我慢できるということだよね。s'en alla trouver le fils du roi。笑顔してね。めっちゃ痛くない。なんかちょっとさっきはちょっと中止したから、やばい。Il l'a pris alors pour fiancée, l'a mis sur son cheval et partit avec elle. Quand ils passèrent devant le noisetier, les deux petits pigeons, né, Subarashi Hatone, s'y trouvaient perchés et se crièrent Roucoucoucou, roucoucoucou, et voyez-la, dans la pantoufle du sang il y a, bien trop petit était le soulier, encore au logis la vraie fiancée. 次
C'est rigolo. うますぎる。なんか息子にストーリーをそうね。読むみたいな感じ。毎晩ね息子に読んでるので上手です。Le prince regarda le pied et vit que le sang coulait de la chaussure et teintait tout de rouge les bas blancs. Alors il fit faire demi-tour à son cheval et ramena la fausse fiancée chez elle. でも実はね、なんか切ると、もちろんもう痛み我慢するもまだ変ですけどね。でもすごい血が出るって言ってもなくならないのか。そう。でしょ。そうね。おかしい。